Plotek oferuje bardzo szeroką ofertę urządzeń do grawerowania, cięcia i znakowania laserowego, począwszy od systemów plotorowych, skończywszy na systemach Galvo, które w naszym segmencie rynku są bardzo popularne. Po raz kolejny wystawiamy szeroką gamę urządzeń laserowych. W dzisiejszym dniu pokazujemy 8 systemów serii Speedy, jak również systemy plotorowe, systemy Galvo. Bardzo dużą popularnością na targach cieszy się system Speedy 360 Flex, łączący w sobie technologię lasera CO2 i systemu światłowodowego. W tym roku na REMA Days prezentujemy dwie nowości w zakresie materiałów grawerskich. Drewno i akryl. Nasz akryl jest dostępny w szerokiej gamie kolorów, w różnych stopniach transparentności, w arkuszach o wymiarach 1216 na 606 mm i nadaje się oczywiście świetnie do obróbki laserem, ale również do instalacji podświetlanych ze względu na doskonałe właściwości rozpraszania światła. Nowością w ofercie Trotec jest również drewno do znakowania, cięcia i grawerowania laserowego. Mamy w ofercie drewno lite, formirowane, MDF oraz sklejkę. Nasze drewno charakteryzuje się wysokiej jakości wykończeniem, szlifowanym, półmatowym i lakierowanym. Jest dostępne w formatach zoptymalizowanych pod stół roboczy lasera. Dziękuję przede wszystkim naszym klientom, którzy tak licznie pojawili się tutaj na naszym stoisku, na kolejnych targach REMA Days. Dziękuję również za to, że doceniają naszą ofertę pieczątek, długopisów, jak i również laserów, którą mamy na rynku polskim od 2002 roku.